Má sé céar na muoine, tá má Gaoth Aniar TV agus tá áfig suganne lonnaithe anseo an G-Tech leir Gaoth chun de gona. Tá me hen a Gaoth anseo go príomhil tá áfagaí eile a Casla agus hís sa daingean. Is mis Seán Ó Cualáin duna go stiúrthóirí i níor bunaíodh an Comhlacht lá bhíl sa 60. Mis Niamh Ní Bhaoill cóbhainisteoir stiúrtha i Níor TV Tá muid lonnaithe seo i Donegal and Dingle na Ghaeltachta. Bhíonn hart ar ceathair gine Gaoth anseo go lánaimseach ach go leor daoine eile a teacht agus i gConamara dréir mar tána tugraí go raibh. Bhí láthart tá Conraí éagsúlainn go TG4 Conraí a dhéanamh isteach ar chlárachaí ceol tradiisiúnta agus chomh leis an tá dtíú isteach ar chlárachaí fáisnéis go chraoladh féchan na TG4 iad sin nús Bailte, Bádóirí, Gaeil UK, Ghaeltachta. Agus na riad na chlárachaí seo siad thar bheith tábhacht a chuin, crochann siad scohan ar phobal na Ghaeltachta, míonta pobal na Ghaeltachta agus na deacrachtaí takeú na Saoil. In san áfig seo an Gaoth tá muid plé leis ceol tradiisiúnta don chuid is mó. Tá rich ionta fadaigh na chláirithe sin agus tá daoine America, sa Japan, China, thart tríd domhan le a gCorca na chláirithe sin agus tá muid ábalta rich fada bheith goin más áfig bug sort ceadbála seo ní le Gaoth. Tá cúpla ág go gomhéin sa Casla agus séanta gcóla deise gonne de thógáil sa Ghaeltachta agus a bheith gobar anseo an Gaoth. Darlamsa tá sé fíorthachach an a bheith gobar sa Ghaeltacht agus a bheith gobar tríochaige agus tá sé fíorthachach a bheith an síl ibre dúlánach cruthaach agus ar ard chaid an a bheith hagam imachad ibre agus domhéin agus a bheith fólam go leanúnach agus nuair tá meána sinní a bhainteach i gceantar Ghaeltachta áling mar seo sinné míon mar chraí tá fíorthásta a bheith an bhain seo. Tá sé go hiintach a bheith an fostíocht wa leanúnach ar chaid an ard a chur fáil insta ceantar Ghaeltachta agus in riomh sé go hiintach bheith an chuirla sin agus é sinna ás. Ba bhreáil an freisin a bheith na deisní sin a thuir go réine eile. Na Ghaeltachtaí bhí brain drain an, Dima daoine, Dima glún am lan, agus tá muid do réidir chéal tá muid fáil na daoine sin a reis. Tugann an airnáil seo deiscoín óga heachta isteach agus bheith gobar go gaiirimúil. Meán atá thar a bheith táhaach, thar a bheith nó má sé go le éideachas tríú level, tagann siad a reis agus fáin siad fostíocht san airnáil an bhfuil siad a ggéire. Na fostíocht a gobar líonn seo, muintear na Ghaeltachta iad, daoine go bhunú na Ghaeltachta, daoine tháinig go bhhaile le go le gobar is na Ghaeltachtaí, so ní bheith leis an ligead tarlaí mar amach TG4 an.